wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Äech zum MaTV Magazin vum éischten Juni 2015. Mir fänken eise Programm un mat e puer Impressiounen vum jährlechen Grand Prix Elsy Jacobs. De Start an d'Arrivée vum drëtten Dag waren zu Mamer. An wéi an den vergaangene Joren war och dëst Joer d'Weltelite vum Dammecyclissem vertrueden. Hei kommen se, oppassen, nach zweet Dir encore deux tours à faire, voilà, Rabobank ass derbäi. An dat ass d'Floortje Mackay, wat hei wënnt. D'Floortje Mackay wënnt virum Catherine Gerfut an Katarzyna Niewiadoma. Floortje Mackay. Coureur d'Andervillegem dëst Joer gewonnen an d'Blummen ginn dann iwwerreecht vum Député-Maire, de Gilles Roth, dee sech dann hei d'Éier hëlt fir dann hei, wéi gesot, an an eng Enveloppe hei vum Roger Negri un ons Gewënnerin Floortje Mackaij de l'équipe Live Plantur. An dann dat zweet, deuxième, second of today, Catherine Gerfut, Orica. An dann ass den Här Feller, deen hei vun der Gemeng Mamer, dann de Luc Feller iwwerreecht dann hei eng Enveloppe un un d'Catherine Gerfut aus der Equipe Orica, Equipe aus Australien, si si och bei de Männer vertrueden, Orica. Dann den drëtte vun der Etapp, Katrzyna Niewiadoma, Katerzyna Niewiadoma, Rabobank mam Dossard 6, Rabobank, Katarzyna Niewiadoma, voilà, she's coming very soon. De Jean-Marie Peschmeyer, hien ass jo President vum lokalen Organisatiounsvirstand hei, och nach ëmmer aktiv, voilà. Rabobank vertrueden, dat drëtt vun haut, Katarzyna Niewiadoma vu Rabobank. An dann, ech froen elo, vläit hat jo gesot nom éischte Passage no 9 Kilometer, on avait demandé de lancer un sprint, ça a été fait et c'est ça a été remporté par le numéro 46, Simona Frapporti. Allo Cipani, Cipollini, je ne sais pas si elle est là, si elle est là, elle peut venir sur le podium pour la belle prime de 100 euros, sinon. On va encore applaudir une fois les trois premiers, premières, si on peut le dire comme ça, de l'étape ici à Mamer au sein du Grand Prix Nicolas Frantz. Voilà, 3 laanger Deeg sinn eriwwer an de Gemenge Garnech an och hei an der Gemeng Mamer. Et ass Freides de Grand Prix Elsy Jacobs gestart mat engem Prolog. Gëschter hate mer d'Course zu Garnech an haut hu mer dann d'Course leider ënnert dem Reen hei vun den Dammen an der Gemeng Mamer. Ech mengen d'Dammen hunn exzellente Radsport gewisen. Et ass d'gesamt Weltelite déi hei an deenen zwou Gemenge war an d'Leit konnten och kucken déi flott Schéinheet déi mer an dem Kanton Capellen hunn. Mir haten extrem spannend Courssen an mir haten net manner wéi 7 vun den 10 weltbeschte Radsportlerin hei bei eis an de Gemengen. Et ware Leit ronderëm de Parcours, dee flott duerch d'Bëscher gaangen ass an et ass Gott sei Dank alles iwwert d'Bühn gaangen ouni gréisseren Accident. Dat huet mat sech bruecht, dass vill Leit geéiert goufen. Dat sinn net nëmmen d'Membere vun der Police Grand-Ducale, d'Membere vun Ponts et Chaussées, d'Membere vun de Pompjeeë vun deenen zwou Gemengen, mee virun allem och déi vill Fräiwëlleger, déi Streckeposte waren a virun allem och d'Organisateuren, deenen ech vun dëser Plaz wäert häerzlech Merci soen, och deene ville Leit, déi gesponsert hu fir ouni déi esou eng Radsportcourse vun dëser Envergure bei eis am Land net méiglech wier. Duerfir Rendez-vous op enge vun den nächsten Courssen, déi mir dann hei an der Gemeng hunn, entweder an dem Cyclissem oder an dem Duathlon, wou ech elo schonn däerf soen, dass mer an zwee Joer wäerten hei d'Europameeschterschafte vun dem Duathlon bei eis an der Gemeng Mamer hunn. Léif Leit, wëllkomm um Summerfest vun de Pompjeeë Gemeng Mamer, d'Editioun 2015. Wéi der op de Biller gesitt, si mer e Fest wat gutt besicht ass bei deem herrleche Wieder, wat ech de Moien nach net esou ugekënnegt hat, mee awer huet nach gutt mat eis gemengt an d'Sonn ass um Rendez-vous. Wéi gesot, d'Pompjeeë Gemeng Mamer maachen dat Summerfest all Joers hei um Site vum Centre d'intervention et de secours Mamer vun de Rettungsdéngschter vu Mamer, eben fir der Gemeng Mamer, de Leit aus der Gemeng an aus den Nopeschgemengen e flotten Nomëtteg ze bescheeren. An eiser Rubrik Liewen a Schaffen an der Gemeng gi mir dës Kéier bei d'Seniorenamicale vu Mamer. Nein, ech wollt Iech haut profitéieren dovun, fir Iech e klengt Bild iwwer eis Seniorenamicale Mameranus ze maachen. Mir sinn eng Associatioun, déi sech am Joer 2006 gegrënnt huet, mat bestëmmte Statuten an déi bestëmmten Aktivitéite mécht am Sënn vun den eelere Leit vun eiser Gemeng. Mir hunn, esou wéi Dir gesitt, hei reegelméisseg Organisatioune vu Porte ouverten. Dat heescht, dat si Reuniounen, wou déi eeler Leit all Woch hikommen a wou aner eeler Leit kucken, fir sech ëm déi Leit ze besuergen. Sei et, datt een hinnen e Café zerwéiert, datt een eppes Klenges mat hinne feiert oder iergendwéi nëmmen mat hinne schwätzt oder mat hinnen zesumme Kaarte spillt oder soss. Zort vun Kaarten, Scrabble mécht, also eppes wat ganz beléift ass. Dat ass eng vun eisen Aktivitéiten, déi een souzesoen als eng regulär Aktivitéit gesäit, déi all Woch ass, déi all Mëttwochs ass an déi all Mëttwochs ass vun zwou bis 6 Auer. Am Allgemeine sinn et vun eisen 330 Memberen, déi d'Seniorenamicale Mameranus huet, sinn ongeféier zwëschen 20 an 30, déi all Woch dovun profitéieren, fir heihinner zesummenzekommen a gemeinsam Saachen, Aktivitéiten ze maachen, Kaarte spillen, Scrabble spillen an dann doniewent awer och Kaffi a Kuch ze kréien, wat jo eppes ass, wat bei den eelere Leit beléift ass a wat mir eigentlech ganz gär hinnen och ubidden. Niewent där Aktivitéit, déi reegelméisseg ass, hu mer och als Aktivitéit eng monatlech Aktivitéit. An déi Aktivitéit monatlech ass, datt mer eis zesummesetzen an op eng Plaz Keele spille ginn. Mir sinn zwar net méi déi allerbeschte Keelerspillerten, mee et ass och do eppes, wou d'Leit wëllen zesumme sinn, eeler Leit wëllen zesumme sinn a wëllen eppes zesummen erliewen. Duerfir gi mer all Mount eng Kéier zesummen op eng Uertschaft hei ronderëm, gi mer Keele spillen. Mat engem Iessen zesummen, an dat ass sinn och ëm déi 20 Leit, déi do matmaachen. Ech soen Iech elo awer schonn, datt mir all Mount probéieren eppes Extraes ze maachen, ausser deene reguläre Missiounen. Dat kënn elo sinn, datt mer zesummen am Theater sinn, dat ka sinn, datt mer an de Kino ginn, dat ka sinn, datt mer e klengen Ausfluch maachen, dat ka sinn, datt mer Chrëschtmoart ginn, dat ka sinn, datt mer. Chrëschtdag feieren, dat ka sinn, datt mer an Theater ginn, also dat ka sinn, datt mer, esou wéi mer et elo wëlles hunn d'nächst Woch, datt mer mam dem Schëff Marie-Astrid zesumme fueren. Also dat sinn déi extra Aktivitéiten an och vun esou enger spezieller extra Aktivitéit hutt Dir och materlieft, wéi mer viru kuerzem eis Journée du grand âge gefeiert hunn. Eis Journée grand âge, dat ass jo, datt mer kucken, datt mer déi Leit vun eise Memberen, déi bei eis Member sinn an déi regelméisseg bei eis kommen, datt mer déi bei engem ronne Gebuertsdag vun hinnen invitéieren, hei e Sonnden Nomëtten an der Gemeng. Am Sall vun der Gemeng, wou dann och d'Gemengevertrieder dobäi sinn, wou d'Famillje vun de Leit dobäi sinn an dann jiddwereen, deen e ronne Gebuertsdag huet, vu 70 Joer un, 70, 75, 80, 85, 90. Mir sinn d'Senioren-Amicale a vue datt mer e bekannte Mamer Matbierger hunn, dee scho ganz laang bekannt ass, hu mer och gesot, mir mir nennen eis als Senioren-Amicale Mameranus. Dat einfach zu eisem Numm, ouni datt mer domat soen, mir hunn eréischt ugefaange mat no eelere Leit ze kucken hei an dëser Gemeng. An eise Statuten, déi mir 2006 geholl hunn an eiser Assemblée générale, hu mer gesot, de Sënn vun eisen Aktivitéite soll sinn, fir ze vermeiden, datt eeler Leit eigentlech an d'Isolatioun kommen. Eeler Leit, déi sollen net d'Gefill hunn, datt se eleng wären, datt keen no hinne géif kucken. An dat soll eigentlech de Sënn sinn. Mir wëllen d'Leit esouguer e bësschen opsichen, datt mer hinne soen, Kommt bei eis, dann mir kucken no iech, da sidd der mat anere Leit zesummen, déi ären Alter sinn, déi är eegen Interessen hunn, déi déi eege Stäerkten hunn, déi och déi eege Schwächten hunn an déi sech an engem gewësse Sënn gläichen. Fir eis Zukunft si mir ganz zouversichtlech. Ech hunn dës Woch erëm eng kleng Statistik gelies. Wou ee seet, am aktuellen 2015 hu mir vun eise Leit, déi hei wunnen, sinn ongeféier 15 Prozent, déi am Alter sinn iwwer 65. Dat heescht also, mir hu gutt Perspektiven, dat mer och bis 2050 kënne bestoen, well ëmmer erëm eeler Leit do sinn, déi Besoin hunn an d'Gefill hunn, déi de Wonsch hunn, iergendwéi an enger Seniorenamicale zesummen ze sinn an déi wëllen eppes gemeinsam erliewen, déi wëlle sozial aktiv sinn, déi wëlle kulturell aktiv sinn, ëmmer a Relatioun mat hirem Alter. Duerfir si mir ganz zouversiichtlech a mir hoffen, datt och an 20 Joer nach vun de Seniorenamicale Mamer geschwat gëtt. Mamer gouf Fairtrade-Gemeng, verbonne mat engem Charity-Laf vun de Mamer Schoulkanner am Kader vun der Let's Step Woch, déi zur Ënnerstëtzung vum fairen Handel an der Welt organiséiert gouf. Niewent de Schoulkanner konnte mir och e puer Spëtzesportler mat der Kamera afänken. Hei eise Reportage. Haut hei zu Mamer lafen d'Kanner am Kader vun der Let's Step Woch vu Fairtrade, eng Aktioun fir fairen Handel an der Welt. D'Kanner vun der Mamer Schoul, 750 am Ganzen, maachen e gesponsorte Laf vun hire gesponsort vun hiren Elteren, vun hire Bomie, vun hiren Tattaen. An dat Geld wat do zesumme kënnt, dat iwwerreeche mer Fairtrade, déi sech ganz vill asetze fir de fairen Handel an der Welt. Et leeft esou of, D'Kanner lafen jee no Alter hir Tier hei ronderëm d'Schoul a si leeë selwer fest, wéi vill Tier dass se lafen. An d'Elteren oder wéi gesot d'Tattaen an d'Bomien, si sponsoren déi Leef. An da kucke mer, wat um Enn zesummekënnt. An esou wéi mer et fir Moment gesinn a kënnen iwwerblécken, kënnt e ganz schéine Montant zesummen. A mir wäerten de Scheck bei enger nächster Geleeënheet un Transfer iwwerreechen. Éischt Impressioun, Här Schmit, no esou engem haarden Tour? Jo, et ass haart, mä mir sinn zu puer gelaf. Ech mengen, da gëtt dat schonn, dann dréit een deen anere mat. An et ass a sech kee schéint Wieder, et ass awer ideaalt Wieder, et ass net ze waarm. Also ech muss scho soen, ech sinn zefridde mat menger Performance. Ech hunn elo 4 Tier erof, ech sinn net ëmmer mat 20 à l'heure gelaf, mee trotzdem, et war super, et war flott. Ech kann nëmmen hei déi Leit, déi d'Initiativ geholl hunn, fir dat ze organiséieren, felicitéieren an ech hoffen, datt mer eng nächst Editioun kréien. Léif Éieregäscht, léif Kanner, schéin, dass der iech alleguerten deplacéiert hutt fir d'Éieregäscht a fir d'Kanner, dass der de Moien wahnsinneg gutt gelaf sidd an är Tier ofgezunn hutt fir déi flott Aktioun, déi mer vun der Mamer Schoul zesumme mat Fair Trade ënnert der Organisatioun vun der Madame Madeleine, vun der Joffer Madeleine an der Joffer Simon an all deenen anere Kollegen, déi matgehollef hunn, flott iwwert d'Bühn kréien. D'Wieder war net esou super, mee dat mécht engem echte Sportler näischt aus. A vue dass dir jo all echt Sportler sinn, hu mer dat tiptop iwwert d'Bühn kritt. Dir hutt immens vill gesammelt. De Chiffer ass nach e bësse geheim, well bei enger nächster Geleeënheet wäerte mer Transfert de Scheck iwwerreechen, fir deen dir gelaf sidd. Dir héiert elo e puer Erklärungen nach vun de Leit, déi bei Transfert mathëllefen an och vun eisem Buergermeeschter, fir ze erklären, wéi d'Gemeng déi Saach do och ënnerstëtzt. Léif alleguerten, léif Vertrieder vun der Gemeng, vum Léierpersonal an natierlech och d'Kanner. Vill kleng Leit, déi vill kleng Schrëck maachen, Déi kënnen d'Gesiicht vun der Welt veränneren. Abee, ech mengen, haut hunn eis Kanner scho ganz vill kleng Schrëtt dobausse gemaach mat deem Laf. A si hunn dee gemaach, Dir huet dee gemaach an domadder och dës Welt e Stéckelche mathëllefen, méi gerecht ze maachen. Awer do dernieft ass natierlech och d'Gemeng, déi haut e wichtege Schrack och mécht, fir méi eng gerecht Welt. A mir kënnen alleguerten dat maachen. An ech mengen, et ass och ganz wichteg, datt mer dat maachen, datt mer Spure vun eise Schréck an der Welt hannerloossen, déi eppes Guddes bewierken. An allkes, wa mer um Niveau vun deene Produkter och aus dem fairen Handel, déi ënnerstëtzen, déi kafen, da kréie Mënschen doduercher nei, besser Liewenschancen. An dorëms, mengen ech, muss et goen. Well Dir wësst dat alleguerten, an Afrika sinn och vill Leit, déi maachen e Schrack. Awer dee féiert heiansdo net bis an Europa a si mussen hiert Liewen op deene Booter bei deene Séileverkeefer loossen. A firwat maachen se dat? Ma well se net méi kënne vun deem liewen op deene Plazen, wou se wunnen. An dowéinter, mengen ech, muss sech och do eppes drun änneren. An dofir soe mir vu Fair Trade, Ma wann d'Mënsche genuch verdénge mat där haarder Aarbecht, déi se maachen, da sinn déi mannst, déi wëllen nach esou e Risiko agoen an hiert Liewe riskéieren, fir am Mëttelmier ënnerzegoen. An et ginn där Saachen do genuch. Virun engem Mount hu mer dorunner erënnert, un dat Evenement vu Rana Plaza, wou eng néngstäckeg Fabréck an sech zesummegefall ass a wou iwwer 1.000 Mënsche gestuerwe sinn, déi eis Kleeder am Bangladesch produzéieren. An och dat ass wichteg, datt sech eppes dorunner kann änneren, datt hir Kanner kënnen eppes an de Schoule léieren, datt se aner Zukunftsaussiichten hunn. An dat geet nëmmen, wa méi fair Präisser bezuelt ginn. Erlaabt mer awer just, Iech fir d'éischt emol, léif Kanner, Merci ze soen, dass Der de Moien esou gutt gelaf sidd. Hutt eemol gesot, den Thierry Hübsch, dee wier bal 3 Stonne gelaf. Dat gëtt deier. Well, Merci op jidde Fall, well jo de System vun dem Charity Run fonctionnéiert. Dat heescht, wat Der méi laang laaft, wat méi Suen zesummekommen. Ech weess ongeféier, wéivill dass en der zesummekommen. Nach net den definitive Montant, ech soen en awer elo net, mee deen ass ganz héich a vill méi héich, wat en anerer fäerdeg bruecht huet. Mir mengen eis awer net domadder, mee ech soe fir d'éischt Iech mol alleguerte Merci, zesumme mat Ären Enseignanten, Madeleine Faber, Simon, déi verantwortlech si fir dëse Projet. Wat drécke mer domadder aus? Mee dass mer net nëmmen eng schéi Schoul hunn, Hei zu Mamer am Kinneksbond zënter e puer Joer. dass mer net nëmme steigend Schülerzuelen hunn, well vill jonk Famille kommen, mir sinn iwwer 750 de Moment, mä dass mer och nach a gutt 3 Méint, Enn August, Uganks September, eng fonkelnei Schoul wäerten op der Kap hunn, déi sech mat dëser moosse léisst. Si ass zwar méi kleng, mee si ass grad esou modern a grad esou flott. Mir weisen eigentlech domat, dass mer zwar eng Gemeng sinn, déi sech, op gutt Lëtzebuergesch gesot, gutt steet, mee dass mer awer doriwwer eraus och iwwer d'Grenze vun eiser Gemeng rauskucken, net nëmme fir d'Europaschoul heihinner mat dem Lycée Josy Barthel, mee dass mer méi wäit kucken, wou d'Kanner an der Welt net esou gutt geet, quitte dass se vläicht a räiche Schwellelänner wunnen, wéi Indien, mee dass et hinnen do, wou se genau an där Provënz liewen an an d'Schoul ginn, awer an Aarmut mussen derbäi sinn. Mir maachen eng Fairtrade-Gemeng. D'Idee ass effektiv komm, wéi mer mat dem deemolege Chamberspresident, well dee war ugesot, de Lory Mosar donidden, an do hu mer d'Engagement geholl, zumindest mëndlech, dass mer giffen eng Fairtrade-Gemeng wëllte sinn. Wat heescht dat konkret? Mee dat heescht net nëmmen, dass mer esou Initiativen wéi dat hei hunn, mee dass mer eis och engagéieren, an eiser Maison Relais lauter fair gehandelt Produkter ze hunn. dass mer dat maache bei de Receptiounen an den Apéritiven, déi d'Gemeng dann organiséiert, och fair trade gehandelt Produkter ze hunn. Mer halen awer Lëtzebuerger Wäin, mir soen, dat ass och e fair gehandelte Produkt, grad ewéi eise Crémant. Alles dat, wat mer zerwéieren, gi mer och dervun aus, dass dat fair gehandelt ass. A selbstverständlech wäerte mer dat bei allen Initiative maachen, déi an der Gemeng wäerten duerchgefouert ginn a wou eis Ëmweltkommissioun oder Nohaltegkommissioun, wou déi haaptsächlech verantwortlech ass. Ech gesinn, et ass elo Schoulschluss. Duerfir soen ech Iech alleguerte Merci, och deene Vertrieder vun dem Gemengerot, déi hei sinn, fir dass se hei drop gehalen hunn, derbäi ze sinn. An ech menge mat dem Jean-Louis Zeien steet dee richtege Mann op där richteger Plaz, fir dee Label vun dem Fair Trade hei zu Lëtzebuerg ze promouvéieren. Dir, Jean-Louis, soen ech villmools Merci und all deene Leit, déi lech dobäi assistéieren. Ech hoffen op jidde Fall, léif Enseignanten, dass mer nach vill esou Initiativen hunn. Dat ass ee positiivt Image, dee mer vun der Gemeng ausstrahlen. An ech sinn och immens frou, dass mer eng gutt Léierekipp hunn. Mir si mëttlerweil zu 80. 80 Enseignanten, an ech soen dem Georges zesumme mat dem Marc, déi un der Spëtzt do stinn, si maachen dat gutt, well e Corps enseignant zesummenzehalen, do huet jiddweree seng eege Gedanken, dat weess de Jean-Louis Zeien am beschten, a fir Jonk an Al, Männer a Fraen, wéi se soen, zesummenzehalen, déi alleguerte verschidden Ideeën hunn, an dass dat gutt fonctionnéiert am Interessi vun der Saach, dat verdéngt Unerkennung, an dat gi mer net oft genuch midd ze soen. Mir hu ganz vill kritesch Leit bei eis an der Gemeng wunnen, mee wa se mat sech selwer kritesch sinn, da wësse se, dass eis Schoul exzellent fonctionnéiert. An eng Schoul fonctionnéiert nëmmen exzellent, wa se uewen um Kapp gutt fonctionnéiert, dass den d'Kanner net nëmme Wësse vermëttelt kréien, och Disziplin. A Georges, dir an denger ganzer Equipe soen ech villmools Merci, dass dat esou gutt klappt. Fuert esou virun. An elo erwaarde mer dann nach dee solennelle Moment, wou mer dann dee Fairtrade Label iwwerreecht kréien. Dat war eise MaTV Magazin Nummer 122. Mir gesinn eis den 15 Juni erëm. Ech hoffen et huet iech Spaass gemaach. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.